Tere tulemast kuulama Eesti Keele Instituudi keelehäälingut. Mina olen Sandra Saar. Tänases saates räägime veebist leitavatest keeleallikatest. Esimeses pooles vestleme sellest, kuidas üks veebisõnastik valmib. Seejuures tuleb teemaks ka järgmine õigekeelsussõnaraamat. Teises blokis arutame, kuidas kasutada keelevaldkonna digitööriistu õppetöös ja mis võiks olla paremini. Head kuulamist! Täna on stuudiosse külla tulnud Eesti Keele Instituudi juhtiv leksikograaf Margit Langemets. Tere, Margit! Tervist! Ja EKI tootejuht Marja Vaba. Tere, Marja! Tere! Alustame sellest, et Margit, millega üldse leksikograaf tegeleb? Mida ütelda leksikograafi kohta? Leksikograafi sõna on selline, mis hirmutab üldjuhul kõik inimesed ära. Esimesel pilgul ei saa sellest keegi aru, mida see tähendab. Aga see tähendab tegelikult lihtsalt asja, et see tähendab inimest, kes koostab sõnaraamatuid, mis tahes sõnaraamatuid, nii ükskeelseid, kakskeelseid, eri sõnaraamatuid, et kõiki sellised inimesi nimetatakse leksikograafiks, nii et mina kuulun nende inimeste hulka. Marja, aga millega tegeleb tootejuht? Tootejuhi töö on vaadata, et EKI keeleallikad veebis oleksid mugavad kasutada, ja kiired ja et nad oleksid kogu aeg võrgus olemas ja et kasutajatel oleks neid lihtne armastada. No, tänapäeval kõik on praktiliselt kolinudki veebi, samamoodi ju sõnastikud ka, et kuidas see leksikograafi tööd muutunud on, et nüüd meil on järjest selline digitaalsem maailm? No arvutid on tegelikult tulnud leksikograafi ehk sõnaraamatu koostaja ellu juba ikkagi ammu, mitte väga eile. Nii et arvutitega olen mina näiteks terve oma elu aja töötanud juba instituudis arvutitega. Lihtsalt omal ajal me töötasime, koostasime sõnaraamatut arvutisse, sõnaraamatu teksti, aga välja trükiti ta paperil, nii et siis teda ei ilmutatud veebis. Aga veebis ilmumine on meil Eesti Keele Instituudis peale hakanud juba vähemasti 2000-ndate algusest peale. Nii et tegelikult päris pikalt juba. Päris pikalt juba, jah. Et see ei ole sugugi, et alles eile alustatud. Aga veebisõnastike mõiste on juba läbi käinud ka. Selgitame siis lahti, mis asi on veebisõnastik? No veebisõnastik on ühtepidi anda nagu tavapärane sõnaraamat. Inimene saab vaadata sõnu järele. Kõige sagedamini vaadataksegi sõnaraamatutest, et mida sõna tähendab. Aga eesti keele puhul vaadatakse sageli ka, et kuna meie keel on seda sorti, et me peame sageli järele vaatama ka, kuidas see sõna käendub või pöördub, et siis seda vaadatakse ka eesti keele puhul väga sageli. Ja veebis saab kõike seda sama teha, aga lihtsalt poole hõlpsamini, kui hästi lihtsalt öelda. Et kui me mõtleme tagasi pabersõnaraamatute peale, siis näiteks mind õpetati koolis tähestikus sorteerima, et kui ma hakkan sõna järele otsima, et esimesena ma pean teadma tähestiku, et kuhu see mingi, kus on näiteks see vene keeles, alguses, lõpus ja nii edasi, et veebisõnastik võtab mõned sellised pinged maha ja veebisõnastik võtab ka sellised pinged maha, et mis täpselt on selles märksõnana kirja pandud. Et saad otsida, otsimine on tunduvalt hõlpsam, ühesõnaga otsimine on tunduvalt kiirem. Seda on teinekord peetud ka sõnastike veaks, et näiteks õppimise puhul on välja toodud, et oleks hea, kui läheb natuke kauem aega mingi vaevanägemisega, et siis jääb nagu paremini meelde see asi, mille sa lõpuks üles leiad. Ja siis ilmselt leiab ka rohkem sõnu, et kui sa seal otsingusse lihtsalt trükid selle sõna, mis sa tahad teada, siis sa näedki ainult seda sõna. Jah, ja see tuleb tänapäeval ka välja, et mõned inimesed igatsevad seda nii-öelda lehitsemist, sõnaraamatu lehitsemist ja seda püütakse siis vahel seal arvutis ka mängida või teha siis arvutis mingisuguseid kuni lehesahina hääle juurde mängimisega tehakse selliseid võimalusi. Aga teisest keeles samas on veebisõnastikus see hea, et kuna ei ole mahupiirangut, siis saab kuvada ühe märksõna kohta palju rohkem erinevat infot, et seal ei ole mitte ainult see märksõna ja tähendus ja see, kuidas sa seda sõna käänata ja pöörata saad, vaid me saame kuvada ka palju näitelauseid,
erinevatest allikatest. Me saame seal kohe kuvada ka sõna päritolu, naabersõnu, hästi palju sarnase tähendusega sõnu ehk sünonüüme, et teisest küljest jälle ühte märksõna otsides näed sa tegelikult palju rohkem infokihte, kui see ühes pabersõnastikus võimalik on. Nii et teisiti see otsimine on küll lihtsam, aga infot saab korraga ka palju rohkem kuvada. Ja pabersõnaraamatute puhul oli ikkagi maht tõeline piirang, et noh, näiteks kui oli eesmärk teha üheköitiline sõnaraamat, siis olid sellel täiesti omad mahupiirangud. Rohkem sõnu ei mahu ja kõik, aga veebis seda muret ei ole, et kõik, millel on mõtet olla sõnaraamatus, kõik saab sisse panna. Aga kas see teistpidi ei tekita sellist olukorda, kus võibolla on liiga palju infot jällegi seal? Aga mis... No tähendab, see on küll tänapäeva veebisõnastike või veebilehtedel see mure on, aga see on tänapäeva mure, nii et seda tuleb tänapäevaste mure lahendamise viisidel lahendada. Nii et sellega kõik tegelevad ja meie ka tegeleme sellega. No ja et hakates siit sõnasabast kinni, siis tõepoolest, et veebilehe kujundust ja küljendust on ju ka jällegi märksa lihtsam muuta kui pabersõnaraamatu puhul. Ükskord otsustatud, ükskord tehtud ja nüüd nii on. Nii et tegelikult meil on plaanis lähiajal sellega natukese mängida ka, et kuna me teame, et meil ongi väga erinevaid kasutajaid alates 4. klassi lapsest, kes alles õpib sõnastiku kasutama, kuni ilukirjanduse tõlkijani, kellel ongi tarvis mitme miljoni sõna hulgast otsida endale sobivat tähendus nüansi ja stiili nüansiga sõna, et kõiki neid asju annab ilmselt sõnaraamatu kujundusega ka natukene sättida. Aga põhimõtteliselt siis saab öelda, et veebisõnastik ikkagi ei ole selline digitaliseeritud versioon pabersõnastikust. Tähendab, ta võib olla, aga see on halb. See on kehv veebisõnastiku variant, kui tal nagu midagi muud pakkuda ei ole, kui ta ongi nagu täitsa samasugune nagu trükitud sõnastik. Nii et veebisõnastik sel juhul on kehvapoolne, aga kui ta annab sellised paremad, mugavamad võimalused kasutajale, siis muutub ta kohe palju mõttekamaks veebisõnastikuks. Eesti Keele Instituudi põhiline digitööriist on sõnaveeb. Milliseid võimalusi sõnaveeb pakub? No sõnaveebis on meil koos praegu suur hulk materjali erinevatest sõnastikest, nii et me oleme seal juba ükskeelseid sõnastike ja mitmekeelsete sõnastike materjali sinna kokku toonud. Nii et seal juba võrreldes, kui me mõtleme ükskõik millise tavapärase pabersõnastiku või senise üksiku sõnaraamatu peale, siis ongi seal juba praegu palju rohkem infot. Ja noh, see ongi juba see sama asi, et mis võib hakata siis kasutajat natuke ühte või teist kasutajat natukene häirima. Et seal on ühe korraga väljas praegu siis näiteks eesti keele seletused ja tähendused ja need näitelaused, mida Marja siin juba mainis, aga ka igasugused muud keeled juba seal paistavad. Ja seal on siis automaatselt toodud meil korpustest veebilausete infot ja siis automaatselt valitud võimalike vasteid, nii et seda info killukesi on seal juba praegu väga palju. Ja lisaks on sõnaveebis ka üle 100 oskussõnastiku ehk terminibaasi ja seda infot me praegu samuti vaikimisi kohe kasutajale kuvame, nii et seal tõesti võib ikka päris palju infot sulle ühe korraga kuvada ühe märksõna kohta, et see on ikka tõsi ja... Mm-hmm. Ma saan aru, et sõna veebi ei peeta üldse veebisõnastikuks, vaid see tegelikult on keeleportaal. Mis nende kahe vahe on? Eks ta on selline nimetamise vahe, et noh, põhimõtteliselt võib ju seda suurt kogu nimetada ka sõnastikuks ja noh, sõnastik võib olla veel mingis mõttes on natuke harjunum mõnedele inimestele, aga meie oleme hakanud teda ise nagu kujundama keeleportaaliks, kuna me sisustame seda umbes sellise mõttega, et mis tahes keele infot me oskame sinna sõnaveebi nagu juurde pakkuda. Ja me ei räägi enam nagu sõnastikke pidi otseselt, vaid kui me tegeleme mingi järgmise sõnastiku info võtmisega, siis me ei võta seda osa, mis meil juba olemas on, vaid võtame sealt mingisuguse infokillu, mida meil veel ei ole ja siis kogumegi nagu eesti keele
keeleinfot ja eesti keele keeleinfo juurde kuuluvad ka siis teiste keelte vasted, sest me nagu lähtume eesti keelest, et kõik see selgroog on meil eesti keele oma ja selgroo külge eesti keele vaate juurde siis paneme kõiki muid keeli ka. Palju on räägitud sellest ka, et sõnastike koostatakse teaduspõhiselt. Mis tähendab teaduspõhine koostamine? Teaduspõhine koostamine tähendab, võib-olla niimoodi ei saaks ütelda, et sõnaraamatuid koostatakse teaduspõhiselt, sellepärast, et sõnaraamatuid põhiline, mille põhjal sõnaraamatuid koostatakse, on suured keeleandmed. Ja teaduspõhisus võib mängu tulla siis, et kuidas need keeleandmeid tõlgendada. Et siis peab olema mingisugune teadusraamistik, võiks olla teadusraamistik taga. Sõnaraamatute puhul otseselt seda tegelikult ei ole eriti välja toodud ajaloos. Pigem on kurdetud, et ei ole sõnaraamatutes sellist otsest nagu mingit lingvistikat taga. Aga aina rohkem sõnaraamat ikkagi kasutab tegelikult igasuguseid lingvistilisi tähelepanekuid. Aga sõnaraamatu teaduslikkuseks võib-olla võiks nimetada ikkagi sellest kõige otsesemalt keeleandmetele toetumist, et kuidas meile, mida meile andmed räägivad, seda me sõnaraamatusse paneme ja seda me saame, sel viisil saame keelt kirjeldada inimeste jaoks. Veebisõnastiku puhul on hästi lihtne ju see, et kui tekib justkui uus sõna, siis selle saab kohe juurde ka iseenesest lisada. Aga kuidas need uued sõnad tekivad? No uued sõnad tekivad meil siin igapäevase elu käigus, et näiteks kui me mõtleme praegu viimastele aastatele või viimastele kolmele aastale, et mis meil siin ühiskonnas on toimunud. Meil on olnud kriisi järel, alustades koroonaga, koos koroonaga tulevad kohe uued sõnad. Kohe me hakkame rääkima nakkuskordajatest ja COVID-i haiguse nimi tuleb meil kuidagi osata kirjutada, siis ilmuvad meil tegelased, keda nimetatakse koronadetektiivideks näiteks, siis on meil koronapass ja kõik see maailm tuleb meiega kaasa ja kõik see maailm tuleb meie juttudesse, arutlustesse ja kohe see juures on vaja nad ka kuidagi ära kirjeldada, sest me peame neid sõnu oma keeles ju kasutama. Peame aru saama, mida nad tähendavad, me peame aru saama, kuidas nad käänduvad, kuidas õige kiri nende kohta käib ja nii edasi. Ja noh, sellel aastal ei räägigi, sellel aastal on meil tulnud terve müriaad igasuguseid sõjasõnu, alates kamikaadse droonidest, mida me kuuleme siin igapäevastes kommentaaridest. Või tuumanupp oli meil puudu näiteks sõnaraamatust ja see praegusel aastal on tulnud palju sellist sõnavara. Niimoodi need uued sõnad tulevad. Plus siis kõik igasugused muud uued valdkonnad, mida keegi kuskil välja mõtleb, et seal tuleb hakata ka sõnadega kuidagi nendest asjadest rääkima. Marja, milliseid selliseid hiljutisi sõnu sulle meelde tuleb? No mulle tuleb kohe meelde paari nädala tagune juhtum, kui üle poole Eesti liikus suur äikesega torm. No, oktoobri kohta selline küllaltki ebatavaline nähtus, mille käigus siis umbes pool Eestit õppis ära sõna pagiliin. Pagi nagu äkiline meretuul ja liin siis selline kitsas viird, mida pidi see pagi liigub. Ja ühel põhjapäeva õhtul see torm meil oli ja järgmisel päeval oli see sõna meil juba sõnastikus täitsa olemas. Nii et minu mõelest see ongi ikkagi veebisõnastiku selline kõige olulisem ja tähtsam joon, just et me saame kõik need uued sõnad kohe, tõesti ühepäevase viitega saame nad kõik kohe sõnastiku panna. Et näiteks praeguses õssis, mis on ju eks ju koostatud aastaks 2018, tegelikult ka ühtegi seda koronasõna ei olegi, sest et pole olnud võimalust seda sõnastiku täiendada. Mul on siin andmeid, jah, et ütleme viimase õssiga võrreldes, 2018 õssiga võrreldes on siis praegu meil baasisse tulnud seda tüüpi nagu päris uute asjadega kaasnevaid uusi sõnu on umbes 1000 juba lisandunud, mida siis noh, nii öelda õssist ei saa vaadata, aga sõnaveebist saab vaadata, et sõnaveebis on need olemas. Ja need on siis sellised sõnad, mis ongi tekinud ühiskondlikest ja, oludest. Just, või muutunud just nimelt just, nii palju tihedamalt kasutavateks, et nüüd on vaja nad sõnastikku panna, sest et ega te
leksikograafid vist ju ühe mainimise peale kohe seda sõnaraamatusse ei pane . Ei, ühe mainimise peale me ei pane, nii et ikkagi inimesed, need leksikograafid ja sõnaraamatu koostajad, need ikkagi hindavad olukorda ja aga noh, kui meil need sõnad nendega räägitakse meiega juba meedias ja teleuudistes ja ajakirjandus kirjutab, no siis on selge, et tuleb panna. Ja noh, tegelikult ei peaks ehmuma ka selle üle, et kui juhtub isegi selline olukord, et me paneme sõna sisse ja siis selgub, et poole aasta pärast seda enam ei kasutata, ega sellest midagi katki ei ole. Et kunagi hiljem võib keegi sattuda ikkagi mingeid materjale uurima ja siis on tal jälle omakorda võimalus vaadata järele, et mis asi see siis tegelikult toona võis olla. Ja ega ju praegusel ajal ka me väga palju sõnu ei kasuta, mis oli aastakümneid tagasi kasutuses. Aga nendele uutele sõnadele me oleme praegu pannud ka sellise märgi külge, et aasta arvu, et registreeritud sellel aastal, et noh, sest muidu algul me panime ainult uus, aga siis just mõtlesimegi, et kui me paneme uus ja 10 aastat läheb mööda ja kui see sõna on saanud täiesti tavaliseks, siis on ikka väga imelik vaadata seal märki uus. Aga kui tal on, ütleme, uus 2018, no siis on nagu selge, et tollel aastal oli ta uus, siis sai ta registreeritud ja no ühel hetkel võib selle märgis muidugi maha võtta, aga et siis kõneleb ta nagu infot selle sõnakohta natuke rohkem. Ehk siis tegelikult veebi sõnaraamatud koostades me tekitame ka materjali tulevaseks keele uurimiseks ja, tegelikult. Ja. Et see on ka üks selline tore aspekt veebi sõnastiku juures. Aga kas veebisõnastike puhul on midagi taolist ka, et inimesed ise saavad ka sõnu sinna pakkuda? Näiteks kui ma mõtlen ise välja mingisuguse toreda sõna, mida võibolla eesti keeles ei ole, kas ma või et ise kasutan näiteks seda oma sõpradega, kas ma võin teha ettepaneku, et see sõna võiks ka sõnastiku minna? Jaa, meil on sõnaveebis olemas üks ainuke roheline nupp. Ja selle nupu peale on kirjutatud tagasiside. Ja hea meel on tõdeda, et meie kasutajad on tegelikult päris hästi selle nupu üles leidnud ja selle nupu kaudu tuleb meile muu hulgas ka ettepanekuid uute sõnade lisamiseks sõnaveebi. Ja siis teevadki leksikograafid täpselt seda oma tööd, mida Margit kirjeldas, et siis vaadatakse sellest keeleandmestikust järele, et kas see on nüüd ühekordne kasutus ja tuleb sõna jälgimisele jätta või on seda juba keelematerjalides nii palju kasutanud, et selle vastu tunnevad huvi ka teised kasutajad ja järelikult tasub see panna siis sinna sõnastikku. Et põhimõtteliselt, kui sa ikkagi googeldades välja ei tule see minu välja mõeldud sõna, siis ta tõenäoliselt ikkagi veebisõnastikku ei lähe ka. Ta tõenäoliselt nii praegu ei lähe. Ütleme, võib ju mõelda umbes kuidagi niimoodi, et noh, me räägime siin ka rahvahangetest ja sellistest asjadest, et tegelikult inimesed võiksid pakkuda küll või võivad pakkuda. Aga ikkagi, et sõnaraamatus saaks registreeritud, peab natuke paistmiselt mingisugust kasutust. Ja noh, samas jälle teisipidi mõeldes, et meie enda inimesed, noh, kes on enne minu õigekeelses sõnaraamatud teinud, nad on teinud ju tegelikult sama tööd, pakkunud mingitele asjadele ka sõnu välja ja tegelikult on juhtunud sageli sama, et ei lähe kasutusse. Ja no siis on nad ka nagu sellised tühjad sõnad, aga no ütleme, et nemad on siis natukene rohkem välja valitud kui ükskõik, kes milline teine inimene sellist sõna loomet nagu tegema. Aga noh, tulemus tegelikult võib olla täitsa sama. Et, ja seda ennustada, et kuidas sõnad lähevad kasutusele või ei lähe kasutusele, see on üks tänamatu töö, et seda saab ainult tagantjärele vaadata ja siis mõtiskleda, et mis need põhjused on võinud olla. Selle tagasiside nupu juurde korraks veel tagasi tulles, siis nagu öeldud, et kasutajad on selle üles leidnud, aga ma tahaks kasutada siin seda võimalust ja julgustada ka seda nuppu hästi kasutama. Ja sealt kaudu võib nii sõnade kohta saata märkusi või ettepanekuid, aga sealt kaudu tegelikult laekub meile ka näiteks sõnaveebi uuteks funktsionaalsusteks ettepanekuid. Ja meil on oma protsess, kuidas me neid hindame ja nii mõnigi sealt on tegelikult ka arendusse läinud ja rõõmustab nüüd kõiki neid 10 000 kasutajaid, kes sõnaveebis igakuiselt käivad. Kas on mingisugust statistikat selle kohta ka, et kes need inimesed on, kes peamiselt sõnaveebi kasutavad? Me teame kindlalt seda, et meil ongi igakuiselt
no ütleme siin kevadel oli 40-50 000 kasutajat, suvel oli selline umbes 30-40 000 kasutajat igakuiselt ja nüüd sügisel just vaatasin, et me oleme ikka juba 60 000 igakuise kasutajani jõudnud. Nüüd kes nad on niimoodi, et noh, seda me saame teada siis, kui me kasutajate käest otse küsime, et kes sa oled, et mis probleemi sa või mis küsimusele sa vastust otsima tuled siia. Me teame, et meil käib palju õpilasi, õpetajaid, et meil on profikasutajad, näiteks tõlkijad, toimetajad, tekstikoostajad, kes käivad meie käest infot otsimas. Aga muidugi alati, eriti tootejuhina, ma tahaksin palju rohkem oma kasutajatega kohta teada saada ja noh, see on üks põhjus, miks ma ütlen ka, et kasutage seda rohelist nuppu seal sõnaveebis, antke meile teada, kes te olete, mis teil puudu on, mis teil rõõmu teeb ja mida me veel teie heaks teha saame. No mina võin öelda kohe siin tagasi side mõttes, siis mina olen igapäevane sõnaveebi kasutaja. Ma arvan, et ma kasutan seda mitu korda päevas, no, kuna mina ajakirjanikuna töötan, siis pean ikkagi vaatama, et kas kirjutan kõik sõnad õigesti teksti ja siis ma sageli igaks juuks kontrolli mõttes otsin üles, et kas see sõna, mis ma kasutada tahan, et kas ma üldse tean selle sõna õiget tähendust, sest tähendused ju ka ajas on muutunud sageli ja võibolla ei on, mina saan teistmoodi aru, kui see algne tähendus on ja pluss, et kas siis see on õigesti kirjutatud. Nii et mina küll kasutan igapäevaselt sõnaveebi ja mina saan kogu info, mis ma sealt saada tahan kätte ka. Nii et minul ei ole veel seda rohelist nuppu olnud vaja vajutada, et tagasisidet ei ole osanud anda. No tore. Ei, seda on muidugi hea kuulda. Rahul olevad kasutajad teevad alati südame rõõmsaks, on ju paremad ütlema tore. Ja need kasutajad, kes on siis leidnud põhjuse seda rohelist nuppu kasutada, nemad jälle no, panevad meid rohkem pingutama. Ja meil on hea meel selle üle, et sõnaveebi kasutatavus pidevalt tõuseb. Aga loomulikult 60 000 kasutajat on selgelt ainult algus, et meil neid võimalike kasutajaid on tegelikult ju mitu korda rohkem. Nii et kuidagi peame me lõpuks nad kõik üles leidma ja vaatama, et sõnaveeb oleks neile kõigile kuidagi kasulik. Sa juba enne mainisid, et suvel kasutamine langeb, aga et kui me võtame nüüd aasta lõikes, mis see tipphetk on, millal kõige enam sõnaveebi kasutatakse? Kui vaadata nüüd näiteks tänavuse aasta andmeid, siis me leidsime selle tippu üles küll, see oli 14. märtsi pärast lõunal, kui täpne olla. Ja põhjus ilmselgelt on selles, et siis on Kristjan Jaak Petersoni sünnipäev, on emakeelepäev ja Vikerraadios toimub e-etteütlus ja tundub, et siis pärast tulemuste avalikustamist käivad siis inimesed sõnaveebis hoolsalt järele vaatamas, et mis ja kuidas moodi ikkagi siis kirjutatakse ja mida tähendab. Nii et see on selline päev aastas, kus inimesed leiavad teie sõnaveebi kindlasti. Ma ei oleks nii tagasihoidlik ja ütleks, et inimesed leiavad ainult ühel päeval aastas tee meie juurde. Et andmetest on ikkagi selgelt näha, et siis kui ei ole suvepuhkused, ei ole jõulupuhkus, ega lihavettepuhkus, ega vaheaeg, siis inimesed terve tööpäeva vältel ikkagi väga hoolsalt kasutavad sõnaveebi, et alates 8:00 hakkab kasutus tõusma, jõuab sinna tippu kuskil natukese pärast lõunat ja siis õhtul on meil jällegi vähem kasutajaid. Aga samas just vaatasin näiteks selle aasta kõige väiksem kasutajate hulk oli 21. juunil, siis kui olid pikad pühad, ilmselt kõik sõitsid linnast välja ja võt siis tõesti ei olnud põhjust sõnade peale mõelda. Aga jaani laupäeval ja jaanipäeval juba jälle inimesed käisid sõnaveebis, juba vaatasid sealt asju järele. No see on see tüüpiline seltskondlik olemise hetk. Hakatakse rääkima sõnad üle, arutama, vaidlema ja siis minnakse vaatama.
aga räägime natuke õssist ka, see on palju, palju kõneainet pakkunud. Millal ilmub siis järgmine õss? Järgmise õssi kohta võime siis praegu öelda niimoodi, et eeldatavasti ilmub ta samal ajal, nagu me oleme juba algul pärast eelmise õssi ilmumist ütelnud, et eeldatavasti ilmub ta 2025. aastal. Nii et sinna on siis veel paar aastat aega ja meil on aega siis kogu selle õssi infoga tegelda, et tuua tema sõnaveebid niimoodi üle, nagu me oleme algselt plaaninud ja nagu me vahepealse tööga oleme asju kohendanud. Nii et järgmine õss ilmub sõnaveebis, veebisõnastikuna ja ilmub siis 2025. aastal. Ja siis Marjat puudutab see siis nii palju, et Marja aitab meil seal siis kujundada selles sõnaveebi lehel spetsiaalse õssi vaate. Nii et siis saab nagu mingil viisil, mingi nupule vajutades või mingisuguse väikese käsklusega saab siis endale ette panna ainult õssi. Kui inimesel on sellist soovi ja ta muud infot sellel samal hetkel ei taha vaadata näiteks. Aga mis on õssi ja sõnaveebi vahe? No õssi ja sõnaveebi vahe praegu kõige suurem vahe on, et õss on eesti keele sõnaraamat. Nii et me oleme, nii nagu praegu oleme mõtelnud, et siis õssist räägime kui eesti keele sõnaraamatust ja kõik muud keeled, mis meil on sõnaveebis saadaval, kõik need muud keeled me lülitame siis või jätame nagu nupu klõpsu kaugusele. Ja klõpsu kaugusele jätame tegelikult ka need Marja mainitud suure hulga terminisõnastikke. Aga õssi kasutajad on muidugi termini asju harjunud sealt vaatama ka, nii et juu, nemad peavad hakkama väga kiiresti seda terminisõnastike nuppu ikkagi ka kasutama. Aga jah, õss oleks siis eesti keele nagu üldsõnaraamat kõige rohkem. Kuidas nüüd tulevane õss erineb eelmisest õssist? Eelmisest õssist erineb ta kõige rohkem selle poolest, et seal on väga palju rohkem sõnu. Et lihtsalt see maht on väga palju suurem ja ta erineb eelmisest õssist ka selle poolest, et õssi just kui selle sõnaveebi kaudu tulevad ka sõnade tähendused. Et siiamaani õss ei ole keskendunud üldse sõnatähendustele. Siin on pandud küll mingisuguseid väheseid märkmeid sõnatähenduste kohta või mingeid kommentaare, aga anda ülevad, et mida eesti sõnad tähendavad, sellist ülesannet pole õssil kunagi olnud. Nii et see on nagu mingis mõttes, kui õssi poolt vaadata, siis täitsa uus info. Ja kui vaadata, siis ütleme selle teise poole poolt, ehk siis seletava sõnaraamatu poolt, siis siia lisandub siis seda infot, mida toob spetsiifiline õss, ehk siis mingisuguseid sõnavaliku, sõnakasutuse soovitusi, valikute tegemise selgitusi ja selliseid nõuandeid. Nii et nagu kaks sõnastikku saavad siis järgmises õssis kokku seletava osa ja õigekeelsus sõnaraamatu osa. Nii et need on võib-olla siis kõige suuremad muutused. Oskad sa nimisi kohe öelda ka, et kui palju oli sõnu eelmises õssis, mis siis 2018. aastal ilmus? Ja eelmises õssis oli, kui märksõnu lugeda, siis 60 000 märksõna. Ja kohe võrdlevalt kõrvale, et siis sõnaveebis pakutav eesti keele sõnaraamat õss sisaldab juba praegu 160 000 sõna. Nii et juba siin on kolmekordne vahe. Ja tõsi, mõned nendest sõnadest on õssis olnud nagu lihtsalt loendina kirjas, ilma mingisuguse muu infota, aga ikkagi see on selline muljetavaldav vahe. Ja võrreldes esimese õssiga on siis sõnade arv ikka kasvanud mitmekordselt? Ja võrreldes esimese õssiga on veel väga-väga palju kordi kasvanud, nii et esimese õssi maht oli 20 000 sõna, nii et siis iga... Et selline suhteliselt väike killuke võrreldes siis praegusest, mis meie kasutada on seal sõnastiku maailmas. Õssi koostamine tundub küll tohutult keeruline töö, nii et ega ei olegi vist midagi, kui soovime jõudu sellele tööle. Aitäh teile täna saatesse tulemast. Aitäh! Aitäh. Nüüd on aga stuudios kohad sisse võtnud meie järgmised külalised, kelleks on Merilin Aruve, Tallinna Ülikooli emakeeleõpetuse ja rakenduslingvistika lektor. Tere! Tere! Ja Eesti Keele Instituudi direktor Arvi Tavast. Tere! No,
ma mäletan, et kui mina käisin veel koolis, siis meile sageli õpetajad heitsid ette, et need tänased noored, nemad ikka ei oska üldse eesti keelt õigesti kasutada. Samas nüüd mul on endal näiteks väike õde, tema käib koolis, heidetakse täpselt samu asju ette. Kuidas siis on, kas tänapäeva inimesed ei oskagi siis enam eesti keelt või see on lihtsalt selline muru oli vanasti rohelisem suhtumine? Ja esiteks see on kindlasti see, et muru oli vanasti rohelisem suhtumine, sest ma ei usu, et koolis kunagi on see olnud teisiti, et ka siis, kui tuli raadio või televisioon, siis vanem generatsioon kindlasti ehitis, et nooremale, et kuidas te ei oska rääkida, nüüd ei loe enam raamatuid ja kõik see teisalt, et mis asi on üldse keeleoskus ja kuidas me teame, milline on kellegi keeleoskus. Selleks meil on vaja tohutult mahukaid uuringuid. Ja arvestades seda, et keelekeskkond pidevalt muutub, keel muutub, siis me ei saagi võib-olla võrrelda sellist keeleoskust, mis oli siis, kui ei olnud veel internetti, ei olnud veel televisiooni, nii et selliseid väga laiaulatuslike uuringuid oleks selleks vaja, et väita midagi niisugust keelekasutuse muutumise, keeleoskuse muutuse kohta ja keeleoskus isenesest on juba selline avar kontseptsioon, et ka seda on nähtud ajab lõikes erinevalt, nii et meil ei ole nagu võimalik sellele niimoodi üheselt vastata üldse, et see on selline kõhutunne. Arvi, kuidas sulle tundub? No väga nõus, aga ma ei oskagi väga midagi lisada. Keele muutumise ja varieerumise õpikutest on võimalik lugeda viiteid selle kohta, kuidas inglise keele kirjalike mälestisi on pikem aja pealt kui eesti omi. Ja seal viidatakse tagasi sadu aastaid, kuidas jälle see uurija ütles, et noorus on hukas aastal 1600 ja siis viitas tagasi 1500 ja see viitas tagasi 1400. Ja üldse ladina keel on ainuke õige keel, aga mitte igasugune ladina keel, vaid see keel, mida Cicero rääkis. Ja siis sinna juurde Cicero tsitaat selle kohta, et tänapäeva noorus on hukas ja ei oska ladina keelt rääkida. Et see on alati niimoodi olnud, see ongi kuidagi keele juurde käiv asi, et tänapäev on hukas, õige keel on see, mida räägiti kas siis, kui mina keskkooli lõpetasin või veel natuke varem. Ehk siis need inimesed, kellele praegu öeldakse, et te olete hukas, ei peaks nii tõsiselt seda võtma, mis neil öeldud on. No vähemalt mäletama, et ka nende vanematele on täpselt seda sama öeldud. Aga Merilin, sina oled hästi palju puutunud kokku erinevas vanuses inimestega, keda sa oled õpetanud ja emakeeleõpetajatega üldiselt ka. Et kui me räägime nüüd emakeeleõpetajatest, siis mis on need peamised murekohad, mis emakeeleõpetajatel praegu on? Praeguse aja emakeeleõpetajad on seisavad silmitsi väga huvitava sellise olukorraga. Esiteks tõesti, need keelekasutustavad on muutunud. Noorte keeleilm on nii palju teissugusem võrreldes sellega, milline on nende enda keeleilm. Tegelikult praeguse generatsioonide vahelised lõhed on väga tugevad. See tõttu, et need kanalid ja kõik need tekstid, millega puutuvad noored kokku, need on sellised tekstid ja kanalid, millega need õpetajad ise ei pruugi kokku puutuda, mida nad ei kasuta ja mida nad võibolla kergelt võõrastavad, sest nad ei saa aru, et mis seal nagu kasuliku võiks olla või mida seal üldse tehakse. See tõttu nad, esiteks on vaja sellist empaatiat, et üldse saada aru ja küsida, et mis sa siin internetis teed või mis kanalid sa kasutad, aga nüüd kui seda mitte teha, siis tekib kohe selline tõrjuv hoiaks selle noorte suhtlustavade suhtes ja siis ongi väga raske niimoodi importida sellist oma sellist arusaama sellisest keeleõpetusest nüüd nendele noorteni. Et see on üks taht kindlasti ja teiseks need, ütleme see meie praegune aine kava on väga nõudlik noore inimese suhtes ja kõiki neid väljundeid, mida ainekava, eesti keele ainekava nõuab, et õpetaja siis oma õpilaste koos saavutakse väga raske saavutada. Ja juba see tõttu, et nende noorte nagu selline keelekogemus on hästi erinev. Et see võibki olla nii, et keegi on kogu aeg vaatab mingit kultuurisaateid, loeb teadusuudiseid, raamatud ja keegi teine on, kes viibib ainult ingliskeelses meediaruumis. Et need erinevused on väga, väga suured ja näiteks need mured, mis on praegu tänapäeva õpetajatel on sellised, et sõnavara ei tunta nii hästi enam sellepärast, et see sõnavara
ongi hästi lai, noh, teistsugune. See on teatud hulk Eesti sõnadest, mida varem õpilased teadsid, on asendunud mingisuguste ingliskeelsete sõnadega. No näiteks, kui kuskil arvutimängus on vikad, siis ega siis noor inimene ei teagi, mis on eesti keeles vikad, sest ta ei käi võib-olla niitmas kuskil sellega. Ja siis ta teabki ainult ingliskeelset sõna vikad, sest see tuleb talle sealt maailmast. No see on niisugused asjad. Ja siis teiseks lauseehitus. Et lausestusele on vaja palju rohkem tähelepanu pöörata, kuna see suuline keele kasutus mõjutab sellist kirjalikku teksti loomet väga palju, et seal suulises keele kasutus me räägime palju teistsugusemalt. Ja kirjalikus tekstis on vaja palju rohkem läbi mõelda, laused nii-öelda pakendada kuidagi sellisesse kompaktsesse vormi ja siis lapsed jäävad sellega hätta. Ja siis õpetajad peavad võtma rohkem aega ja nüüd see aeg kulub kõik ära ja kõiki need teisi toredad asju, mis seal ainekavas on, ei jõua õpetada. Ja siis õpetajad tunnevad kennas sellepärast nagu kehvasti, et nad näevad, et nad ei suuda oma tööd ära teha. Arvi, on see kuidagi siis halb, et tänapäeva noored ei tea võib-olla selliseid sõnu, nagu sa näitena tõid siin vikat, vaid ta teab seda ingliskeelset vastet, sest noh, tegelikult kui paljud inimesed tänapäeval üldse vikatit näiteks kasutavad? No, seda on küll väga keeruline öelda, et see on kuidagi hea, et inimesed midagi ei tea. Et igal juhul on kasu sellest, kui ta teab seda eesti sõna ka sinna ingliskeelse juurde. Mina ütleksin siia juurde, et keele omandamine käib ju üleni läbi tekstide ja see, kui inimese teksti valik või see maailm, see teksti maailm, millest ta elab, on teistsugune, siis on ka tema teadmised keelest teistsugused. Ja seda mina ei piiraks üldse kooliga. Täiskasvanud ju täpselt samamoodi või isegi veel rohkem, et ta kooliõpilane ei taju seda, et tal on vaja kirjutama õppida. Aga paljud täiskasvanud, need, kes järsku jõuavad selleni, et meie ettevõttel võiks blogi olla või ma võiksin olla edukam kandidaatuste kirjutamisel või ma peaksin saama hakkama arvamusartikli kirjutamisega ajalehte. Siis täiskasvanutel on täiesti teadvustatud vajadus õppida kirjutama. Õppida päriselt niimoodi kirjutama, et inimesed tahaksid lugeda. Mitte lihtsalt korrektselt, vaid atraktiivselt, kutsuvalt, lugema kutsuvalt, mõjuselt. Ja see, mis koolis toimub, on lihtsalt ettevalmistus selleks, et kui siis see noori inimene ühel hetkel avastab, et seda kõike on tal tegelikult tarvis, et sellest ei piisa, kui ta räägib sõpradega miskit suulist inglise segust suulist keelt, siis kui ta seda avastab, siis oleks hästi hea, kui tal oleks seal mingisugune taust koolist all, et kui ta siis avastaks, et mitte, et oi kahju, et mulle seda koolis ei õpetatud, vaid et ta avastaks, et aa, et siis seda üritas eesti keele õpetaja mulle õpetada. Ja, et see kirjalik keel on nagu selline meedium, mille abil enda isiklik eesmärk saavutada ja suulise keele abil kõiki neid ei saa, et ma ei pääse nende ütleme, sihtrühmadeni või nende huvigruppideni, kelleni ma tahaksin jõuda. Näiteks tõesti, kui ma tahan ennast teostada mingis valdkonnas, ma ei saa ilma kirjaliku teksti koostamata seda teha, nagu siin Arvi ütles. Aga teisalt on see, et see õppimine seal koolis selle kirjaliku teksti koostamise õppimine peab olema tähenduslik. Et sageli koolis ongi nii, et just nagu ma enne rääksin see importimine, et me tahame nagu peale suruda midagi, mis on vanasti nii, noh, kogu aeg on olnud, et me õpetame võt seda teksti liiki või meil on mingisugused sellised nagu koolitekstid on välja kujunud, mingid sellised konventsioonid on, et mida me oleme harjunud edasi andma koolis. Aga nüüd nendel noortel võivad olla need väga eripalgelised, need isiklikud suhtluseesmärgid, et siin tulekski õpetajal siis kuidagi moodi see haak leida või vaadata, et kuule, vaid sul on vaja sellist teksti koostada selle pärast, sellel eesmärgiga, et võt, näete, siin blogid, et kui sa ikkagi seal oma blogis ei selgelt ei sõnasta seda, et mis su tänase postituse eesmärk on, võt, sul ei olegi neid jälgijaid või, et see nagu sellise söödavaks tegemine sellide teksti õpetuse juures on hästi oluline, et ta ei ole, et õpetaja nagu ei mõtleks enda keskselt või oma selliste harjumuste keskselt, vaid vaataks seda ühiskonda, seda muutunud keelekeskonda laiemalt ja mõtleks, et okei, et mida see inimene peab oskama ja ta peabki mõtlema nii 10 aasta pärast, 20 aasta pärast, mida ta peaks oskama keele kohta sellist, et tal on sellest ilisemas elus kasu. Et selline mõtteviisi muutus teatud viisi, et me tõesti ei saa ainult selle kirjandiga läbi ajada, mida me oleme õpetanud juba 100 aastat, on ju.
eks ole , et kirjand on väga hea koolitekst , sellepärast et see sisaldab väga palju selliseid komponente , mida on vaja ühe või teise teksti või suhtlustoimingu jaoks . aga siis tulebki sellest niimoodi rääkida või tulebki nagu näidata , teha nagu nähtavaks see , et kus on see kirjandi nagu võlu tegelikult või kus seda veel läheb vaja elus , et see tähenduslikuks muutuks õppija jaoks . ehk siis noortel lastakse teha mingeid asju , aga neile võib-olla ei selgitata piisavalt , et mis eesmärki see endas kannab . jah , see on nüüd selline noh , teadlikkuse või metateadlikkuse küsimus , mida tänapäeval järjest enam rõhutatakse ka näiteks psühholoogias , et me peame omandama sellise metakognitiivse noh , teadlikkuse , et ma tean , miks ma midagi teen või miks ma seda just nii teen ja vot selline teadlikkus on hästi oluline õpetamisel , et see ongi see enesejuhitud õppimine või et ma sean endale eesmärgi , ma teen seda asja nii sellepärast , et ja et õppija pidevalt mõtestaks oma igat käiku nii suhtluses kui ka käitumises . no maailm on hästi palju muutunud on ju tegelikult ka see , kuidas õpitakse . näiteks tänapäeval enam ei ole ju vaja tohutult palju asju pähe õppida , vaid oluline on see oskus leida vajalik informatsioon üles . no ilmselt koolis ikkagi õpetatakse edasi , et enamjaolt ette käib koma , aga kuivõrd keskendutakse sellele , et kui noor ei tea näiteks , kuidas midagi kirjutada või midagi muud sellega seoses , et kust ta leiab selle informatsiooni , et kuidas siis on õige ? no see on tegelikult eesti keele ainekavas juba ammu sees , et isegi vist teise kooliastme lõpuks on noh , üldine ainekava taotlus on saavutada keeleteadlikkus ehk just seesama , et kui ma ei tea , siis ma oskan kuskilt leida , et ma tean , mis allikad selle jaoks mul abiks on . aga kui seal teise kooliastme lõpus on , et ta oskab kasutada sõnaraamatut , siis tegelikult see oskus on palju komplekssem kui see , milleni tegelikult jõutakse teise kooliastme lõpuks  rääkimata siis kolmanda või neljanda kooliastme lõpuks või ka ülikoolis ma siiamaani näen ikkagi esimesel kursusel inimesi , kes ei teagi , mis asi on õigekeelsussõnaraamat . selles mõttes ta ei saa aru , mis on selle eesmärk , ma küsingi nii , et mis on õigekeelsussõnaraamatu eesmärk ja kuidas seda kasutada . siis me õpime mitu loengut seda , et mis märgid siin on , me loeme läbi kasutusjuhendi ja tuleb välja , et nad ei ole seda kunagi teinud , eks ole , et selline teadlikkus juba sellest ühest allikast ei ole sellisel tasemel , mida võiks nagu loota ja rääkimata siis nendest teistest allikatest , et seda enam ma arvan , et emakeeleõpetusest on vaja just nimelt juurutada sellist nii-öelda laiapõhjalist keeleteadlikkust , et õppija ise otsib selle õige koha üles ja ta ise just nimelt mõtleb , et okei , mul on see keeleküsimus , kuhu ma lähen , mis allikast ma , mis vastuse saan . kui ma võib-olla või vaatagi ainult ühte allikat , mitut võrdlen , siis otsustan oma suhtlusolukorrale vastavalt , millist keeleandit ma siis kasutan , et selline noh , teadlik keeleallikate valdamine on emakeeleõpetuse eesmärk , aga just , et ei saa öelda , et selleni on kõik inimesed kooli lõpuks jõudnud . õigekeelsuse sõnaraamat juba käis läbi , aga Arvi , milliseid keeleallikaid inimesed võiksid veel kasutada , kui neil on mingeid keelealaseid küsimusi ? no kasutada võiks osata kõiki keeleallikaid kuni korpuse päringuteni välja  iseasi , et kui laialt seda õnnestub või kui keelekaugete inimesteni seda võib viia või kui laialt on seda realistlik viia inimesteni . ÕS on tõepoolest üks selline asi , mida kõik võiksid osata kasutada . ja siin loomulikult ma ei vaidle sellega , et kool võiks keeleteadlikkust , kaasa arvatud igasugust metateadlikkust oluliselt rohkem tekitada , kui ta seda seni on osanud teha , aga lisaksin , et ka nende samade allikate endi kujundamisel saab teha palju rohkem , kui seni oleme teinud . sest see , kui needsamad ÕS-i märgid ei ole inimesele peale vaadates arusaadavad , vaid nõuavad eessõna läbilugemist , siis see näitab , et need märgid ei ole piisavalt selged . me võiksime väljenduda ÕS-is palju selgemini , sellega vähendada seda retseptsiooni probleemi , mida me näeme ka näiteks keelenõu küsimustes . keelenõust küsitakse samamoodi asju , millest on ilmselgelt näha , et inimene ei saanud aru , mis asjas kirjas on . ja kui me suudaksime teha ÕS-i palju selgemaks kui praegu , siis see kergendaks ka nende emakeeleõpetajate ülesannet . ja selle suunas me töötame , kaasa arvatud kasutajauuringute abil , et üritame siis oma praegusele niisugusele juhuslikule arusaamisele , et
mis inimestele raskusi valmistab, uurida seda ka süstemaatiliselt ja siis nende raskuse kohtadega tegeleda. Kuidas siis tundub, mis praegu valmistab inimestele raskusi Essi puhul? No üks suur erinevus seniste Össide ja tänapäevaste võimaluste vahel on lühidus. Össid on seni üritanud olla väga kompaktsed, noh, mida on tinginud paberi mahupiirang. Veebis mahupiirangut ei ole, me saame kas või täislausega välja kirjutada, kui varem on üritatud igasuguseid asju, noh, näiteks mitte soovitatavate nähtuste tähistamiseks, on üritatud kirjutada sõnaga, on üritatud maha tõmmata väiksema fondiga punast värvi looksulgudesse, igasuguseid asju on üritatud teha ja inimesed on ikka seda mõistnud, et aga siis on nii ja viitab siis sellele mitte soovitatavale kujule. Isegi hääldusi, kui siin vahepeal räägiti muuseumi hääldusest, noh, mis tingib erinevusi käänamises, kas muuseumi või muuseumit, siis isegi seda häälduse kuju märkimist peeti uueks kirjakujuks. Nii et sel teemal on arenguruumi üsna palju. Kuhu meil õnnestub jõuda? Kuidas õnnestub vältida seda, et inimesed häälduskuju peavad kirjakujuks? Seda ei tea, aga töötame selle suunas. Mina mäletan enda kooliajast, kui mina kirjandit tegin veel, et kõigil olid õssid laua peal ja meile põhiliselt öeldi, et õss on selleks, et kontrollida mingisuguse sõna kirjutamist. Et noh, kui mul tekib segadus, et kas garaaž on ikka G või K, et siis õss on see koht, kus ma selle üle vaatan, aga tegelikult siis õssil on palju rohkem võimalusi. No see on peamine, jah. Kuidas teda kirjutatakse ja kuidas käänatakse. Inimesed otsivad õssist ka tähendusi, selleks õss tegelikult mõeldud ei ole. Õss ei ole kunagi seadnud endale või õssi tegijad ei ole kunagi seadnud endale eesmärgiks tähenduste esitamist. Need tähendused, mis õssis on esitatud, on seal mingil konkreetsel põhjusel, et nad on millegi poolest tähelepanuväärsed. Aga kui vaadata näiteks sõna jooksma artiklit, siis seal on esitatud 3 tähendust. Seletavas on 17. See, et need ülejäänud tähendused on seal õssis andmata, ei tähenda mitte, et neid tähendusi ei oleks või et nad olekski kuidagi taunitud, vaid lihtsalt nad ei ole selle konkreetse artikli koostaja jaoks olnud kuidagi tähelepanuväärsed. Nii et need on need peamised asjad, mida õssist otsitakse ja noh, millega siis meie eesmärk on korraldada niimoodi, et inimesed need leiaksid. Siis meie eesmärk teha see leidmine lihtsaks ja kooli eesmärk siis neid otsijaid koolitada. Merilin, mida õpetaja ootab erinevatelt keeleallikatelt? No ta ootab muidugi seda, et oleks selge, mida mingist allikast leida võib. Et noh, üldse kui me räägime sellest, millised materjale õpetajatele luuakse, et siis sellega noh, emakeele õpetuses on praegu ütleme nii, et seis natukene kehv. Et õpetajatele mõeldud metoodilised materjalid, mis oleks ühte kokku koondatud kuskil selges keskkonnas, et õpetaja ei pea otsima ja kaevama mööda interneti. Et see on võib-olla üks asi, mis on tõesti praegu puudu, et õpetaja teaks, et aha, voh, sõna veeb, võt, see on see koht, siin on see asi, siit vasakult poolt leian selle, paremalt poolt leian selle. Et kuidagi moodi on mingi selline näitlikustav materjal olemas, et õpetaja saab aru, mida ta mingisuguse rakendusega, nagu on sõna veeb, teha saab. Et kui ilmub mingi uus asi, just et oleks ka tema jaoks see defineeritud, et millega on nüüd tegemist. Et mulle tundub, et paljuski siin on selle sõnaveebi ümber tekkinud segadus just sellest tingitud, et ei ole aru saadud, et millega on tegemist. Ja kui õpilas sinna nüüd suunata, sest noh, Eki just kui soosib seda, et kasutage seda, see meil hea ja tore rakendus, aga õpilane läheb sinna ja näeb seal mingisugust sellist sõna, mis tegelikult õssis niisugusel kujul ei ole, noh, nagu ma ei tea, dressid on seal kuskil veebilausetes. Õpilane ei vaatagi võib-olla seda, et kust tal see tuli, et milliselt väljalt või millisest rubriigist nii-öelda. Ja kohe arvab, et nii kui ta seda kuju kuskil näeb, et siis ta võib seda kasutada. Noh, esiteks on see muidugi teadlikkuse küsimus, aga noh, kaheti, et nii õpeta enda teadlikkuse küsimus kui ka õpilase teadlikkuse küsimus, et kust ta midagi üldse leiab, et see tõttu õpetaja ongi ebakindel, et ta võib-olla ei ole päris hästi aru saanud, mille poolest on mingi allikas hea, kui ta võib pärast silmitsi seista mingisuguste selliste küsimustega, sellest tekib tema jaoks seal tunnis seda segadust juurde.
Kes peaks neid materjale siis koostama, mida õpetajad saavad eeskujuks võtta või millele toetuda? No väljaandja koostöös teiste inimestega, kes võibolla, noh, õpetajatega koos ikkagi, et õpetaja ei oska kõige paremini ise öelda, mis tema jaoks on tähtis, milline info peaks temani jõudma. Kas õpetajatel niisugust keskset metoodika koostamise või kooskõlastamise institutsiooniga on? Ei ole, et üldiselt peakski ütlema seda kohe siin, et emakeele õpetuse alane metoodika õpik on viimati ilmunud 90. alguses. Toom Õunapu eesti keele õpetamise metoodika käsiraamat, mis on selline tõesti keele õpetuse kohta käiv ja on ilmunud ka selline gümnaasiumi praktilise eesti keele kursuste metoodika õpik aastal 2014, kus võibolla konkreetselt keele teemade õpetamisest pole juttu, vaid lihtsalt sellisest laiemast pedagoogilisest teadmistest seal taustal, nii et noh, see on juba üks väga suur kitsaskoht, et tänapäevased sellised metoodika käsitlusi meil väga ei ole võtta. Ehk siis see on laiem probleem tegelikult. Aga me rääksime, mida õpetajad ootavad erinevatest sõnastikest, mida õpilased ootavad? No õpilaste puhul sõltub see sellest nende eesmärgist, mida nad sealt otsima lähevad. Ega me teame ju ka selliseid õpilasi, kes lähevad naljakaid sõnu otsima ja vaatavad kohe rumalad sõnad üle ja siis itsitavad, eks ole, see võib nende eesmärk olla. Aga teine kord nad, noh, mida nad otsivad on näiteks tekstide kirjutamisel on sünonüümid ja siis võibolla tõesti õssi ei ole see õige koht, kus seda vaadata. Ja õige kiri, aga muidugi õssi kasutatakse vahel ka sellepärast, et seal on näitelaused. Näitelausetes saab näha, millisesse kohta koma panna, sest võibolla väga palju kasu kokkulahku kirjutamine. Et see oleneb, mida õpilane sealt otsima läheb, aga ta muidugi ootab seda, et see oleks talle lihtne. Nii kui ta näeb, et seal on väga palju igasuguseid sigri-migri mingisuguseid märke, siis tal tekib segadused, et seda siis ei vaata. Ta vaatab seda, millest aru saab. Näiteks, kas ta teab, et mis vahe on vältekriipsul, peenenduskriipsul ja rõhukriipsul. Noh, ma saan sellise teadmise laiendamisega alati pahviks lüüa kõik tudengid, sest nad väga vahet ei tee, et mida pidi see kriips on või mida see märgib. Ehk siis mida vähem müra on seal ümber, seda lihtsam on õpilasel võibolla ka teistel inimestel hakkama saada ja orienteeruda selles keskkonnas. Jah. Samas kohati see müra mõjutab neid osi, mida õpilane seal otsib. No näiteks see sama rõhk ja välde mõjutavad käänamist pööramist kohati. Või sealt leiab põhjenduse, miks see käänamine pööramine selline on. Mingi teemant. Miks ei ole õige teemandit, mis on paljudele väga suur üllatus, aga see tuleneb sellest, et kus või missugused rõhud on sõnast teemand. Aga ma saan aru, et probleem on ka selles, et erinevaid keeleallikaid ei osata selles osas kasutada, et ei teata, et milline keeleallikas on millise probleemi jaoks. Kuidas me saaks seda muuta, et inimesed oskaksid neid õigeid keeleallikaid kasutada? No, kus suunas meie üritame seda muuta, on, et me toome need allikad kõik ühte kohta, et inimene otsiks, et kui ta otsib õige kirja ja otsib näite lauseid ja otsib, ma ei tea, midagi veel kummalisemat, no igal juhul tähendusi, et kõik selle keele info ta saaks ühest kohast, isegi muude keelte vasted ja see nüüd, kuidas seda tulemust esitada inimesele niimoodi, et ta ei oleks segaduses, on suuremat sorti teadus sealt kasutajakogemuse disaini kandist. Et see ei ole isegi üldse keeleala teadmine, see on lausa tootearenduse ülesanne, et mis moodi esitada üldse informatsiooni, mitte vältimatult keeleinfot, vaid üldse infot inimesele niimoodi, et ta sellega toime tuleb. Üks suur mõtlemise koht näiteks on, et kui infot on rohkem, kui tahaks inimesele alguses näidata, siis kas seda lahendada niimoodi, et ülejäänud infoni jõudmiseks inimene peab kerima või niimoodi, et ta peab klõpsama. Sõnastiku kasutuse uuringud näitavad, et inimesed ei klõpsa kunagi, seetõttu mõtleks pigem sinna kerimise suunas, sest on ju olemas ka
nõudlikud õpilased, on olemas õpetajad, kelle käest mõni eriti viieline õpilane küsib ebamugavaid küsimusi, millele vastamiseks on tarvis põhjalikumaid teadmisi. Ja siis on tal tarvis rohkem infot sealt sõnastikust saada, kui see kõige pinnapealsem, mis õpilasele mõeldud on. Ja kuidas neid kahte nüüd korraga esitada, see on lihtsalt üks väga suur ülesanne meile. Merilin, sina kasutaja vaatest, on sul kohe anda mingeid soovitusi, kuidas teha need võimalikult selgeks? No minu lemmik keskkond siiamaani on ikkagi on see e-keelenõu, see kn.eki.ee, mis on hästi mugav noh, nii telefonis kui ka arvutiekraanil, et seal, noh, see on see klõpsamispõhine, et kõik keeleallikad on seal üks siis all niimoodi selgelt ja on näha, et vasakul pool on sõnaraamatud ja paremal pool on siis käsiraamat ja ametniku see soovitussõnastik, eks ole, et ma juba saan aru sellest ja lisaks on seal siis need väiksed noh, raamatumärgid, kus ma saan sellele allika juurde otse minna, et noh, mulle meeldib siiamaani seal see, et ma saan kohe võrrelda, et tuleb selline koondpäring, ma saan võrrelda, et selles keeleallikas nii, selles naa ja seal ma näen kohe ära, et millised keeleallikad seal on, et ma tean, et võt näed sõnanüümi sõnastikust on nii ja etümoloogia sõnaraamatust on nii ja noh, et selles mõttes see on ja mulle meeldis seal ka see, et ma sain või meeldib siiamaani see, et ma saan peale minna tüüp sõnale ja näha seal nagu näiteid, kuidas on käänatud või pööratud mingit sõna, et ma ei pea mitte seda tüüp sõna peale klõpsama ja siis võrdlema, et kuidas ma seda siis õigesti muudan. Et noh, jah, aga see on minu maitse. Saate eelmises osas me rääksime hästi palju sõnaveebist. Kuivõrd õpetajad sõnaveebi kasutavad ja õpilastele tutvustavad? No ma just küsisin eelmisel nädalal loengus selle kohta ja siis nad ütlesid, et sinna ei saa ju üldse õpilasi saata, sellepärast, et seal on ju kõik sõnad valesti ja nii palju segadust on selle ümber ja miks ei või selle õss olla. Ja noh, see on aga sellised vastakad tunded on õpetajatel, et see sõltub jah sellest, kui palju õpetaja on nüüd metatasandil õpetanud selle sõnaraamatu või keeleallika kasutamist, et kui võrd valmis siis on tema õpilased. Selle keskkonna jaoks, aga kui ta tahab tõesti õpilas suunata ühte konkreetset korrektset vastust otsima mingi tõesti sõna õige kirja, siis ta seda allikat tingimata ei kasuta. Arvi, aga kas on siis nii, et sõnaveebist võib leida eksliku informatsiooni? Jaa, kindlasti. Samamoodi nagu vanadest õssidest. Noh, see sama muusiumi näide, eks ole. On võimalik välja lugeda sellest, kui kirjutada muusiumi häälduseks muusium. Sellest on võimalik välja lugeda, et muusiumi uus kirjapilt on muusium. Nii et selle vastu me ei saa, et mida inimesed on võimelised välja lugema. Küll aga me peame ilmselt senisest oluliselt rohkem arvestama sellega, et kui inimene näeb ühte kahtlast kohta, siis see rikub tema usaldust kogu allika vastu. See, kui meil on need samad veebilaused nähtaval, mis sisaldavad mitmesuguseid vigu, tähendab mitmesuguseid vigade sorte, muhulgas näiteks märgenduse vead. See, kui vaatate näiteks sõna tasuta veebilauseid, siis seal kuna kirjutamise näpuviga, kus taustal asemel kirjutatakse tasutel, on nii levinud, siis kui me teeme korpusest otsingu, et näita tasuta veebilauseid ja tasutal on morfoanalüüsis märgendatud sõna tasuta vormiks, siis kõik need laused on valed. Ja sellised näiteid on veel. Selliseid no, sama hulle näiteid on seni leitud umbes 10. Kümmekond sõna, kus veebilaused on vigased. Aga selgub, et see kümmekond on piisav, et põhjustada õpetajate seisukohta, et terve sõnaveeb on vigane. Nii et me peame sellega, no see on üks nendest paljudest asjadest, millega me peame midagi ette võtta. Samas, kas vead ei ole mõnes mõttes paratamatud, sest noh, neid koostavad ju inimesed, inimesed on selle taga, inimesed ikka eksivad? Jah, need konkreetsed vead on puhtalt masinavead. Morfoanalüüsi vead, korpuse päringu vead, aga loomulikult inimesed ka eksivad ja sõnastikes on vigu alati olnud.
ka õssides on alati tehtud seda, et kui paberis ilmub, siis pärast seda hakatakse veebiõssis tasapisi vigu parandama, sest need vead on alati sees. Mina kunagi pakkusin küll kakskeelsete sõnastike kohta, et andke mulle suvaline kakskeelne sõnastik, ma teen selle suvalise lehekülje pealt lahti ja leian sealt minuti jooksul ühe mittevaieldava vea. Ja nii palju kui seda proovisime, ma alati võitsin selle kihlveo. Et sõnastikes on alati vigu, lihtsalt küsimus on selles, et kuidas need vead niimoodi, tähendab, kuidas see sõnastik niimoodi esitada, et need vead ei mõju kogu sõnastiku nagu täiesti käibelt kõrvaldavana. Aga vaatamata sellele, te ikkagi julgustate ju kasutama neid allikaid. Ikka julgustame ja noh, sõnaveeb, nagu Merilin ka ütles, on keskkond, mitte sõnastik, ja ka järgmine õss ilmub sõnaveebis. Selle alged tekivad sinna praegu juba tasapisi ja see, sellega loomulikult liigume noh, kõigi endale kättesaadavate vahenditega sinna poole, et seal neid vigu järjest vähendada, selle ühest küljest usaldusväärsust tõsta, teisest küljest kasutatavust tõsta, et teda oleks võimalikult lihtne õppida ja õpilastele õpetada ja et sealt saaks neid asju, mida õpetaja ja õpilane sealt otsivad. Kas sina leiad sealt üles need asjad, mis sind huvitavad õpetajana? No jaa, ma leian sealt näiteks sellised sõnu, mida ei ole ei seletavas sõnaraamatus või õssis, et sellised uuema sõnavara kihistusi sõnu, mis on tõesti tulevad veebimaailmast. Ja tegelikult neid näitelauseid ka vahel ma tahan näha, kuidas sellist sõna kasutatakse üldsegi. Et mul tuleb praegu ühtegi keel näidet küll meelde, aga jah, et see nagu elava keele selline läbilõige, mis on sõnaveebis, see on see, mille pärast ma sinna pöördun. Et tõesti vahel on vaja kasutada sellised sõnu ja võibolla ma ei tunnegi kõiki neid täpselt, aga just ma näen, et aha, inimesed on neid nii kasutanud sellises kontekstis, see on mulle informatiivne ja oluline. Ehk siis leiab uut teadmist. Mm-hmm. Aitäh, Merilin Aruvee ja Arvi Tavast täna stuudiosse tulemast. Aga nagu ikka, siis iga saate lõpus küsime me ka teilt, head kuulajad ja vaatajad, ühe küsimuse. Eelmises saates tahtsime teada, millise toidukraami tootenimi oli spämm enne, kui selle 1990. aastate alguses rämpsposti tähenduses kasutusele võtsime. Õige vastus oli sealiha konserv. Spämm oli tuletatud sõnaühendist spiced ham ehk vürtsi sink. Populaarne BBC komöödiasari Monty Python lendav tsirkus pühendas neile konservidele 1970. aastal sketchi, kus odava söögimaja kunded püüavad endale rooga tellida. Aga mida nad ka ei valiks, osutub pea iga toit spämmi konserviks. Paar aastakümmet hiljem hakati selle sketchi põhjal ka rämpsposti soovimatu konservi järgi spämmiks nimetama. Tänases saates tahame aga teie käest teada järgmist. Esimesest 1918. aasta õssist leiab sõna noksutama. Mis tähenduses seda sõna kasutati? Kui teate õiget vastust, siis jätke see Eesti Keele Instituudi Facebooki lehel vastava keelehäälingu osa kommentaaridesse. Ja õigesti vastanute vahel loosime välja EKI meeneid ja võitjatega võtame ühendust. Aitäh kuulamast ja kohtume järgmises saates!